құрметті жерлестер, сіздерді еліміздің әр азамат үшін маңызды мереке тәуелсіздік күнімен құттықтаймын. Егемен еліміз 16 желтоқсан күні салтанатты жағдайда ұлттық мереке тәуелсіздік күнін атап өтеді. Қазақстандықтар алмағайып өтпелі кезеңнің барлық қиындықтарын жеңіп, әлемдік сахнаға көтерілді. Республикамыздың осындай биіктерді бағындыруына барлық қазақстандықтар сүбелі үлес қосып келеді. Ұрпақтарының ырысы ортаймасын, намысы тапталмасын деп көксеген ата-бабамыздың арманы орындалған осы шақта баршаңызға бақыт, байлық, береке тілеймін. Еліміздің ертеңі жолындағы еңбегіміз жана берсін. Тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы құтты болсын.